Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфири информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президент Бибылты Анатолий рарфӕ кодта паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн сӕ куыстуаты сырӕзтыл стӕс азы кӕй ӕххӕст кӕны ӕмӕ ма ног азы ӕрбалӕуды цытӕн дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, уыдон стыр куыст кӕй кӕнынц нӕ республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Йе службӕйы рӕстӕджы уӕлдай чи расгуыхт, уыцы кусджыты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Хуссар Ирыстоны сабырад хъахъхъӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл дӕсазы цы хӕсты цытӕн майдантӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ дзы цалдӕрӕй та райстой Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады органты сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ. Сымах ӕрмӕст фӕкуыст нӕ кӕнут, фӕлӕ ма исты уӕззау хабар куы вӕййы, исты ӕвирхъау хабар куы вӕййы, уӕд слӕууын байдайут, цӕмӕй бахъахъхъӕнат адӕмы, бахъахъхъӕнат нӕ республикӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ алчидӕр ӕмбары, цы стыр хӕс ыл и, цы куыст цы мидӕг ис, ӕмӕ цы куысты мидӕг куыд хъӕуы архайын, куыд хъӕуы кусын ӕнувыдӕй, сӕсгомджынӕй, уый. Ноджыдӕр уын арфӕ кӕнын, ӕрмӕст абоны бӕрӕгбонӕн нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ ног азы агъоммӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ алы адӕймаг дӕр йӕ сӕрды мидӕг ӕнтыстытӕ уынын кӕна, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр йӕ бинонты хорздзинад уа ӕмӕ цӕмӕй уӕ кӕстӕртӕ рӕзой сабырдзинады. Ӕрвылкъуырион оперативон ӕмбырд уагъд ӕрцыд юстицийы министрады. Бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъдтӕ сарӕзтой хайадты сӕргълӕуджытӕ. Министр Лалыты Залинӕйӕн фехъусын кодтой, ахст адӕммӕ бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметтӕ сӕм кӕй ссардтой. Министр бахӕс кодта, цӕмӕй ахӕстоны бадӕг адӕмӕн амоной сӕ бартӕ ӕмӕ хӕсты тыххӕй дӕр. Ӕмбырды ма хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй сын арӕзт ӕрцӕуа ногазон фынг. Сӕ бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны управленийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Отар. Ногазон бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Хъорнисы хъӕуы. Уырдӕм фӕхуыдтой зындгонд кафӕг Плиты Нудары дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ бӕрӕгбоныл цы зӕрдӕйы равгимӕ ӕмбӕлынц, уый фӕдыл у Джиоты Оксанӕйы репортаж. Ӕрыввахс кӕны Ног азы бӕрӕгбон. Уый фӕдыл ныридӕгӕн райдыдтой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Абон Хъорнисы дӕр уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Концерт сорганизаци кодтой хъӕуы фӕсивӕд Плиты Олегы сӕргълӕудӕй. Уыдон ӕрхуыдтой зындгонд артистты куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ бахъӕлдзӕг кодтой хъӕубӕсты цӕрджыты. Концертмӕ фӕхуыдтой республикӕйы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александры, стӕй ма зындгонд кафджытӕй сӕ иу Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Плиты Нодары. Комбӕсты адӕм ууыл ӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Концертон программӕйы зӕлыдысты ирон адӕмон, афтӕ ма авторон зарджытӕ дӕр, кӕцытӕ фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм. Уӕлдай дисы сценӕмӕкӕсджыты бафтыдта нӕ зындгонд кафӕг Плиты Аликы хъаматимӕ кафт. Кӕронбӕттӕны сабитӕн Митын Дада байуӕрста бӕрӕгбонон лӕвӕрттӕ. Плиты Нодар нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ зӕрдӕйы кӕдфӕнды дӕр ис иу Ирыстон, уый никуы дих кӕны йӕ райгуырӕн ӕмӕ уарзон зӕхх Цӕгат ӕмӕ Хуссар хӕйттыл. Ног аз ӕрцӕуы алы аз дӕр зӕронд аз ӕйдӕр хъаз мах цы хъора кӕнӕ Хуссар Ирыстон дзӕбӕх хӕссын уыдис хорз бонтӕ кӕнынмӕ, ног аз ӕрцӕуынмӕ, ног бонтӕ. Ног аз арв сыгъдӕг цы уа, желаю чистого неба над головой. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзонг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты концерт, уымӕ хайад райстой ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ. Концерт уыд хӕрзаудӕн. Цхинвайлаг ӕвзонг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт фыццаг хатт ауагъта солон концерт. Ацы хъуыддаджы йӕ фарсмӕ балӕууыдысты йе мбӕлттӕ. Уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Сослан, ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Бететы Али, уазӕг Цӕгат Ирыстонӕй Мӕргъиты Лери ӕмӕ ӕндӕртӕ. Изӕры райдианы размӕ Альберт тынг тыхсти. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд чысылӕй фӕстӕмӕ сценӕмӕ хизы, уӕддӕр алы хатт тынг тыхст вӕййы. Первый сольный концерт – это всегда, ну, я думаю, у всех артистов это бывает волнительный момент. Ну ничего, постараемся, чтобы зрители получили максимальное удовольствие. Спасибо всем тем, кто пришел на мой концерт, всем тем, кто помог мне в организации концерта, и в том числе телевидению за информационную поддержку. Альберт куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ солон концерт ауадзын йӕ зӕрды рагӕй уыд. Фӕнд кодта йе мзӕххонтӕн балӕвар кӕнын хорз зӕрдӕйы равг, йе сфӕлдыстадимӕ сӕ базонгӕ кӕнын. Фӕлӕ уымӕн хорз амонӕг фӕзынд ӕмӕ уый сфӕнд кодта ауадзын хӕрзаудӕн концерт. Билетӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд ис, уыдон Альберт ратдзӕн ӕххуысцух бинонтӕн. Я хочу нуждающимся помочь финансово. Хочу поддержать семью Тузонова Дмитрия, который вот недавно погиб в автокатастрофе. И еще там нескольким. Хорз хъуыддӕгтӕ аразынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Альберты къахдзӕф уымӕн ӕвдисӕн. Йӕ хорз хъуыдыйы фарсмӕ уайтагъд балӕууыдысты нӕ депутаттӕ, сӕйраджыдӕр та парти Иугонд Ирыстон. Уыдонимӕ иумӕ ма Альберты сфӕлдыстад уазджытӕ дӕр ацы хъуыддагы райстой стыр хайад, кӕй ӕрӕмбырд сты ӕмӕ йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уымӕй. Лалыты Альберты солон концерт ис йӕ тӕмӕны зал. Йемыдзаг у адӕмӕй, иу афтид бынат дӕр дзы нал баззад. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ се сфӕлдыстадӕй рухс кӕнынц. Альбертӕн йе мбӕлттӕ куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Залы чи бадти, уыдоны ма сӕ рӕсугъд цагъдӕй дисы бафтыдтой ӕвзонг доули цӕгъдджыты къорд. Альберт йӕ композицитӕ фыссы йӕхӕдӕг. Бӕрӕгбонон изӕры уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сыххӕст кодта 12 зарӕджы. Уыдоны хсӕн патриотикон зарджытӕ, уарзондзинадыл, ӕмбӕлттыл ӕмӕ мадыл фыст композицитӕ. Все делала для нас, чтоб накормить детей. Всегда любите и цените матерей. Убереги ее, Боже, от всяких бед и от холода. На целом свете нет дороже. Ты для меня бесценна, ты дороже золота. Мадзалы хъӕлдзӕг ӕмӕ бӕрӕгбонон атмосферӕ ӕвзӕрын кодтой мадзал уазджытӕ Икъаты Милена ӕмӕ Сӕрмӕт. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ залы уыд тынг хъӕрмуд атмосферӕ. Музыкалон аивад уазджытӕ концертӕй баззадысты тынг райгонд. Очень приятный пятничный вечер. У нас очень талантливая молодежь, и мы получили колоссальное удовольствие. Хорошие песни, хорошее исполнение. Ребята молодцы, на самом деле, они вкладывались, старались, нам понравилось. Это абсолютно новый формат на данный момент. Мне понравилось. Я очень надеюсь, что он продолжит свое творчество. Я хочу сказать также спасибо людям, поддержавшим Альберта, за то, что такой концерт прошел. И я надеюсь, в будущем все молодые таланты будут также представлять нашу Южную Осетию на более высоких уровнях. Он себя уже нашел. Вот эти песни, вот слова, песня, музыка, это же все его, и мне еще вдвойне приятнее, что он может вот так показать себя, лицо настоящего осетина. Я его поздравляю. Сегодня у него бенефис, это бенефис, и так держать. Пусть у него будет все хорошо. Кобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Къостайы аз. Афӕдзы дӕргъы гениалон ирон поэты номыл уагъд цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Ирон адӕмы сӕрхъызойы ном ӕрымысыдысты Знауыры районы дӕр. Иу ахӕм мадзалы тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Ацы аз ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы азӕй расидт кӕй у, уый фӕлгӕтты дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Иу ахӕм бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Знауыры районы Терегуаны астӕуккаг скъола дӕр. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ фӕхуыдтой районы скъолаты ахуыргӕнджыты, афтӕ ма ахуыры хайады минӕвӕртты дӕр. Мадзалы райдианы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, Къостайӕ Ирыстонӕн цы лӕггӕдты бацыд, ӕппӕт уыдӕттыл. Скъоладзаутӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст ма кодтой йӕ уацмыстыл фыст зарджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ «Сидзӕргӕс», «Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп», «Цъиу ӕмӕ сывӕллӕттӕ» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Терегоны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕй дарддӕр ма бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон ахуыр кӕнынц Уахтъанайы астӕуккаг скъолайы. Люблю я целый мир, люблю людей бесспорно, люблю беспомощных, обиженных сирот, но больше всех люблю, чего скрывать позорно, тебя, родной аул и верный наш народ. Скъолайы директор Тататы Рита банысан кодта, зӕгъгӕ Къостайы аз уӕрӕхӕй банысан кодта нӕ республикӕ. Районы дӕр азы дӕргъы уагъд цыдысты бӕрӕгбонон изӕртӕ. Къостайы аз районы ӕхгӕнгӕ та кӕны Терегоны астӕуккаг скъола. Знауыры районы Балтайы скъола бахуыдта Къостайы бӕрӕгбон Мезет иумӕ Бехъмары скъолаимӕ. Ӕмӕ дзы ӕхгӕнгӕ скӕнӕм мах Терегоны скъола. Стыр бузныг мӕнӕ зӕгъӕм нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ зӕрдӕтӕ нын чи бахъӕлдзӕг кодта. Къостай бонтӕ никуы фӕвзӕрстӕн. Мӕ мӕн бафӕнджын хӕуи зӕгъӕн, ӕма мӕнӕ нӕ гыццылтӕн, нӕ кӕстӕртӕн мах нӕ ныййарджытӕй, нӕ ахуыргӕнджытӕй райстам нӕ къухмӕ Къостайы тырыса, ме рахастам ӕмӕ гъеныр сымахмӕ дӕттӕм, уӕ ныййарджытӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ дӕтдзӕн сымах къухмӕ, ӕмӕ кадимӕ сӕ хӕссат дарддӕр, ӕвсамондон стыр Хуыцау зӕгъӕд. Знауыры районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвира бузныг загъта бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн. Алкӕцы скъолайы дӕр нын ацыдис мадзӕлттӕ. Алкӕцы скъолайы дӕр нӕ ирохъуыст кӕнӕм. Мӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг. Зонӕм ӕй, сывӕллӕттӕ цъус сты, фӕлӕ тыхджын хорз сывӕллӕттӕ нӕм и. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕй рахатыдаид. Алкӕцы сывӕллон дӕр чырчыгӕн райста хайад ӕмӕ стыр бузныг. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ ма бакастысты хи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр Хетӕгкаты Къостайы ном рохгонд никуы уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмы раз сты ӕгӕрон. Ӕмӕ йын мах та хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм, йӕ фӕстӕ нын цы хӕрзиуджытӕ ныууагъта, ӕппӕт уыдӕттӕ. Отаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы уӕнгтӕ абон банысан кодтой Иосиф Сталины райгуырдыл 140 азы цы хӕсты бон. Сатихъары хъӕуы Сталины цырты размӕ сывӕрдтой дидинтӕ. Уыцы ран ма цалдӕр адӕймаджы райстой партийы ӕмӕ фӕскомцӕдисонты рӕнхъытӕ ӕмӕ ахуырдзауты та пионертӕ. Сталины ном ссарынмӕ ма йӕ цырты размӕ бацыдысты Цхинвалы ветеранты цӕдисы сӕрдар Уалыты Гайоз ӕмӕ Гуызыттаты Аристо. Сталины райгуырӕн бонмӕ банысан кодтой республикӕйы иннӕ районты дӕр. Хуссар Ирыстоны ветеранты къордӕн фембӕлд уыд Дзауы районы скъоладзаутимӕ. Фембӕлдӕн йӕ сӕйраг хӕс уыдис, цӕмӕй скъоладзаутӕн радзурой ветеранты архайды тыххӕй. Ветерантӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ дӕр докладтӕ бакастысты ирондзинад ӕмӕ монон хъомылады фӕдыл. Цхинвалы ветеранты советы сӕрдар Уалыты Гайоз йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Абоны сагӕй дӕр стыр бӕрӕгбон не ппӕтӕн дӕр. Абон мӕнӕ ацы рауагъдонтӕ Ирыстоны фидӕн, Дзауы фидӕн ӕмбӕлы нӕ ветерантимӕ. Мчатся годы, ноют раны, стареют наши ветераны, но вот душой они все те же, как жаль, что их ряды все реже. Родные наши, дорогие ветераны, спасибо вам за мужество и честь, за пролитую кровь, за ваши раны, за то, что мы вообще сегодня есть. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.